En ARGENTOP acompañamos a la industria desde hace más de 40 años aplicando ingeniería y brindando soluciones de sellado industrial. No solo reparamos todo tipo de sellos mecánicos, ayudando a reducir costos de mantenimiento, sino también equipos asociados como bombas, juntas rotativas y mezcladores. Trabajamos con tecnología avanzada, materiales certificados y análisis funcionales que nos permiten optimizar componentes y realizar ensayos de estanqueidad en condiciones similares a las de operación, asegurando máxima confiabilidad. Además, brindamos capacitación, soporte técnico online e in-company, junto con asistencia en montaje y puesta en marcha en planta. Nuestro compromiso no termina con la provisión del sello mecánico. También acompañamos a nuestros clientes en nuevos desarrollos, reparaciones y optimización de equipos, trabajando para minimizar pérdidas de producto y asegurar la continuidad operativa de sus procesos. ARGENTOP, ingeniería y soluciones de sellado para la industria.